Sang singgih. Asih. Wah! Pengasah, cara sesar ngesot, kalau ni. Oh, ini makin oke, kok pada jancan. Kéngkén sing tundik-tundik ngijik cang. Oh, ulang, ulang. Nyi sing orang, nyi. Nyi, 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 nyi. Menyén mék sing orang, ya. Mék, mék. Wah, kéto betul. Wah. Aduh, ijo aku jéngot lah, Din. Engkén. Udah mau. Eh, makéréng ngigel borin cang. Oh. Alih séla. Séla. Jagung. Jagung. Pakpak. Pangké. Yen uyah. Pangké. Simbung genongi. Bang Mén Wéti udah jangan. Duh, Ratu. Nyak bunyi cocok dadi mantun Mén Wéti. Ajak Mario. Nyak nyi jak Mario. Nyak. Adi, adi gigis nyak nyi. Hah? Adi gigis. Iya, sing nyak. Tawang cang makate. Ayo nyi nganten jak Mario bisa ngigel baris gedé. Engkén. Saling koték nyak. Nganggo domba. Masa jeruk makan jeruk gitu loh. Oh gitu. Ah. Ratu ida dané sareng sami, titiang nunas tepuk tangan sareng janger dué, kecak dué. Taler penabuh puniki. Ngungkapaken penabuh niki saking Pesalakan. Jangeré saking Pejokan. Penabuh uli Pesalakan. Ini tuh semangatnya. Uling kudang bulan kadén niki latihan. Ke dokter gén ping lima. Ke dokter pang lima? Jangeré pang telu, kecaké pang dua. Panén Pak Agung dini. Lah, sekat latihan, sekat latihan kecak, jak janger kan. Latihan minggu, dokter lalu nih. Begitu, bos saya teras, kanti tutut, entut nih kan nih. Selam-selam entutné dini, kéngkén jani entutné kéné, to, nih. Borin makin latihan meli, apa adané to? Ané pengaput ento. Kalpana. Ada, Kalpana bungutné. Mana sih tahu? Ané anggon ngaput-ngaput entut pang sing tutut to. Oke, olahraga to. Oh, olahraga karet to. Apa dah to? Apa adané? Yé. Behel. Bungut kenapa behel? Entut nih, entut nih. Baru jam di sini. Apa? Setewel. Setewel sih. Topéng baru ngomong setewel, bungut. Apa adané to, Kang, sing nawang? Yé, dang sing nawang. Apa adané, Pak? Hah? Oh, engkel. Engkel. Trok, trok. Trok engkel. Tegel koné. Boré nonyang, punguang PC, latihan, nonyang nganggon kéto. Bedi ngigel pasti entut-entut deh bekedang lo. Onyang ngedeng entut selem. Babak kan entut latihan itu semangatnya luar biasa niki Ratu. Benage buang. Adi tadi buang. Alihan kang pembina sugra pekulun. Ida Bu Dayu tedun cang di Denpasar. Wih, ngaba ragan lagi bekéweh. Baat awaké patuh cara cang. Kadi ini semangatnya terus bakal-bakal nih kéné-kéné tuh. Bakal bangkungnya. Onyang betul-betul. Bu, Yan, sing bakal lén kéto berarti kéngkén Bu Dayu, tugas Bu Dayu nak ngurung kén iki. Nak kéné bakal dia. Apa nak ada bagian Bu taruh nyak ke kudiang. Dia tua ya nyak, dia tua laes. Dia tua semangat. Oh, semangat. Oh, ada muruk. Nyai, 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 kai. Kai, kai, gending nih. Lagi mundur, lagi mundur. Ulian apa kain-kain? Sudah, gending kenyat-kenyat kéto, kéto berarti. Kenyat, munyi kenyat. Wéh, nak magending berlangsung cetak atau jak laras gamelané begitu. Yang jadi gedé, bah, kayang tuh ben merombak gitu. Aduh, angsa pas kedot tinggal. Pas kedot. Angsa. Jani mara baha gamelan engkén. Lu, salah. Lu, salah. Nanti itu. Ah, lén kenyang. Ah, nyewa pakaian kan di kuda kadang nih. Di kuda. Hah? Di jauh. Cang sih nama. Tiap latihan duang kerat ngelalap taluh. Taluh duang kerat. Taluh duang kerat, timus akranyang. Bener. Nasi jenggo akranyang. Tungkul makan kan yang ni ada metimpus yang ngidang. Bener, Bu. Kan latihan di balé banjar. Ah. Dagang kéné lalapnya ada ane tuh, Mek Nengah. Ah. Cang mau balanja sik Mek Nengah. Apa ya jelék-jelék buahnya keras tuh. Dong, jangan ngentut di balé banjar. Men akan ngabak taluh, bro. Tuh, nak pang sehat, terus mau vitamin, vitamin lén, oke, tuh taluh lén, timus lén, nasi jenggo lén, tuh ini tuh pokok nih tuh. Oh, iya, saya gitu, nyak kéné ngamjar kéné tuh. Ih, luar biasa niki. Luar biasa. Bang, kan jani kan niki ngayah, nyen. Ayang ni bin ngayah, udah jo ayang bin pok nggih. Yén ngidang. Yén ngidang malu ya. Yén ngidang, oh, udah jani. Jani kalau ajak kan jani magending, jani nyanyi aja ngene. Cokot sih alun. Magending apa? Ané paling damai ya. Iya. Bu Santi. Santi. Beli tulungin ja tiang. Awak tiang panas dingin. Énggalin ja beli ka umah tiang, jani tiang suba sing dahan. Mirib tiang kadinginan. Ngaénang awak tiang meriang. Tiang sing kuat, sing kuat nanang. Sampun tebel tiang suba sing nyanang. Kebit endi nah, kebit endi nah. Kebit endi? Kebit maksudnya. Jangan nih. Menapa? Ngebit, ngebit agak. Oh, gampang. Ngebit kita nah. Yén ke dokter tiang sing bani, kena jaum ke balian masih tiang sing bani. Adi sing bani? Takut orang kena bebai. Ngaé tiang bisa salah tampi. Gua beli ning ngidang ngubatin tiang, beli pindah ke dokter tiang. Tadi misi beda. Siap, siap. Baru rencana. Tenang, tapi sih spontan nih, spontan. Ini malu luar biasa. Penabuh nih kacing sama kacing bakat banget itu. Kacing, kacing, kan. Lo penabuh luar biasa. Wakil PKB kena. Yé, yé. Kang kenang dalang sampé gasnya ini. Saja. Ini apa dalang sampé? Ane ngemem-ngemem anu tuh di lagu di Luar biasa nyambung ya kayang jani. Ah, Ida dané sareng sami matur suksma sampun mensupport puniki Janger PKK Banjar Kutuh. Ambyar. Tepuk tangan dumun. Dumugi prasida katur ayah-ayahané tulus ikhlas saking dana sendiri, mesuang. Oh, apa dané setiap latihan ngumpul-ngumpulin gitu, pang idang yang ayah cara mangkin. Sakéwanten dari sesi kesenian nanti wénten paica kidik dan dumugi prasida ngenepang kekirangané. Matur suksma Ratu Ida Dané sareng sami. Ngiring lanturang mangkin ajengan seni budaya alit-alit duéné. Ayang niki nak kal makarya drama gitu. Nggih, niki masih kaduduk tiang jangir. Milu sik. Milu. Milu. Kalau dadi apa? Dadi apa? Bah, ini dadi pengempal baru cocok. Tukang ngablak taluh. Ah, pas, pas, pas. Kalau begén-gén jangir taluh, nah. Inggih, para penabuh sané ulem titiang saking salam matur suksma banget, sané kapimpin antuk menawi Jero Klian dué taler ngrauhin mriki matur suksma banget puniki sampun ledang arsa bén malih pidan lunga jangir nika undang jangir niki pang nonton mesti kénten nggih. Niki nak boya aja Banjar Kuta mantan nonton duta-duta Gianyar, jangir-jangir Gianyar cepang nonton. Wéh. Masih ring nonton. Sami niki nonton mriki kal nyingakang niki jangir PKK duaning né tios kan anom-anom. Niki PKK kéngkén ya actionnya ditu di Sayan Kutuk. Luar biasa support yang niki. Ida dané sareng sami mamunika prasida katur antuk titiang, weweh anak kidik jangir duéné dumugi prasida polih mawadah tiang nyelonong niki sareng kalih niki mahasiswa titiang prasida ajak titiang ngrena sareng mriki dumugi prasida katur. Terus lanturang-lanturang mangkin lanturang-lanturang jangir duéné malih apaletan. Menawi ta kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi. Om Santi. Santi. Water, apa? Hotel, hotel, nah.